Rasin rectam sine mendis. Ah, io... Vel recte pozio. Sine mendis no, sutam no. per Afresimo di Odi Ah, odi scrips. Non, non dicendo mai ratodia, di. Alliato di. No, no. Se bene, bene facci scodeziam. discis rest e come dicam, quei non pertene ad scolas, ita In carnas alio

Uh, in calamo ah, cal con un perculo portasse con operit bene occureba queries donne ita ok <laughs> bene ego ex uh, uh, calamo ludia isom ah non operculum ergo est uh, ah, mm. e ah intendego et sivis uh, sum meum et tibi ita curta uh. nos abistime uh, calamo honca hokka Yam fortasse. fare quinque anni. Fere quinque anni, e. Mi, do... mi dona aver un team in Spagna. E qui tu hai chiesto, ego Frankerem. Novum memerem. Ida said. Uh... E Iramus... diceremme, ehi, qui mi donavit, ut insidias tibi il paravit. <laughs> Bene. Tibi valde placet. Non Nova emo si può avere franguntur, rompuntur punto, non è mituntur. Cum nonum la miserim e nonum fregerim, novum nonum qui Quindi allergia tua, come notiamo? Icch'in domo nostro fere unam settimana non extant. <laughs> Eita, qui ha eh, fortasse solum vorat. Calamos et... Fortasse ego et voru. Tu quoque. Evidias eh, ergo valde esuris. <laughs> Tuttu videtur. Yeah, qui no. de allurgia tua. De allurgia. de allurgia tua. come te ha odia? Uh, non, non molto meglio. Non sì. molto melius. Sì. Ma per dire che me portasse a non avere cotte tanti io eh na sulla pura bam. I non vide tu rese, non vide tu rese con i kitur eh uh, con e non eh uh, na sulla boram set Non è uh, salurgia, non è salurgia. Se ne vedo a Ah, sud qui di ehm um allurgiam coniunctam esse cum um, causis quibusdam psychologicis psychologicis ut illica mentis Ma ego ah. nescum utrum hoc verum sit quidam tamen dicot fortasse ah, bene. ibi ergo um, per mentem propter mentem Credo, Ida, poter... aprire, aprire e dobbiamo aprire il capo, tu, e ti spicciare cerebrum. Bene, tu mi interfigures. No, no. Ida. Melior usare il patto allurgia con il Ida. Se non credo che sia cod. Tuttavia, non abbiamo mai visto. Abbiamo mai visto. Ma non no. no. <laughs> Ida. Could, no. Tempo no. È... tantum moro allurgia habeo cum ver est fere toto vere non, non... allurgiam semper abesi vel potius allurgia aberi statu mannum sed Ida. in vere percipitur uh, tenolente quod in aere plus pollinis in est sed etiam fuit quidam quidam magister mm. et uh, Ida et amicos nostros uh, Eh, Rossos eh, docebat res, res mm. scientificas. Ress Res Ress scientificas. Ress scientificas. Ress scientificas. non scientificas. ex scientificas. Ress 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 alico modo uh, agit core um, uh, rebus aliquantulum molestis ita ita quod si non uh, cum ridicitur si mucum in naso non esset in non in esset uh, in pulmones uh, fa ita. facilio obstacula ita ita efficio dominos uh, indesiderata res non desider non non optate penetrante in pulmones nostri perveniant ad pulmones nostri <laughs> sed per termisti argomenti de allurga e de, de psicolo, psicolo, psicologia psicologia uh, medus lo qui de, <laughs> un video di quella lingua latina Ida. e siamo qui a Facilius mi hoc videtur quando saltem latine dei strebus loqui quando allurgia. Ergo. Eh, audiamus vidiamus. Per Veneramus nisi fallor ad tricesimum uh, Quartum? Sextum? Versum? Spinta uh, tibidicam No, Dopo uh... le parafrasi. Ita. usque ad diniam octo sextam Id debemus pervenire. se tu legeras praetaita scola usquad ad tricesimam sextam fortasse uh, non fac fac para presim uh, ita iam iam legimus eh usque quem versum legimus ne si fallo usque ad tricesimum sextam no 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 prius eh, uh, quid Sed lucris de secundo carmine. De primo libri, de Carmine, primo? libri quarti. Legimus... Non leggemus. leggemus usquat. octogesimam sextam. leggemus usquat. Ad... audime. leggemus ah. usquat. octogesimus sextam, de parafrasim. e ti è perfrasim ad. a. a. ergo nunca, incipiendum, se non dum legisti, ergo incipiendum esut ah. credo, avere sottricessimone si fallo sexto, vel quarto. Ah, uh, uh, non, uh, se ex uh, uh tertio. Parafrasi? Ita. Us credebam. Ita ne, iam locus sumus delete. Ah, oh, bene. A ah, uh, fortasse uh, for uh, in M interrogavisti de Serebus. Ex uh, quadrigesimo ubilocitur de Tursis et uh, mm -hmm. Ita. Eh, bene, Legas, vidiamo se si menda insunt. Ah, Ita. Eh, insunt qui non legimus. <laughs> bene. Ita. A, ita. A, ita. Ja, no. ego, abio signum calamum factum in libro, ac ne causa. Ita, ergo, calamum non uh, mentitur. <laughs> Calamus, ita. Calamus. Bene, ergo, ac te casa frangere, belli. <laughs> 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 Precor ut divi saltem benevoli, mihis, ergo, incipio et linea quinquagesima tertia. Mhm. Mm Precur ut divi saltem benevoli mihi sint, nam simum cum magno caesare turbam faciunt. Tot mala passus Aspetta. Nam... Eh, non di faciunt turbam, faciunt turba, no. Est turba deorum cum cesare. Non ah. non faccio non faccio mostur non faccio un turba ma ho che non è latine se turba deorum Consentit cum magno Cesare. Bene. Un Cesare stat. O che significa? Deorum cetra cum magno Cesare turba facit. Turbu consentit cum Cesare. Bene. ergo uh, tot mala sum quot litus anyway arenas quot mare pisces ovacque pisces abet eh uh, bene bene lo corda se iam videtur esse uh, per sed tamen pulque dictum ida multum non est quod uh, mea sententiae mutari debet mm -hmm. uh, flores quae tempore vernali parent aristas aestivas pomi autumni aut nives hiemis quae mala patior in toto urbe iactatos dum miser laeva litura auxini peto mm -hmm. et aristae sunt uh, uh, partes frumenti ida parte sum prelunque frumenti summum frumentum bene nec tamen fortuna malorum malorum meorum levata est nam me hoc secuta est Ico quest amina die natal die natalis me cognosco quae lana nigra uh, uh lana nigra facta est Que er vel de lana nigra facta sunt stamina si Aite. dice Aite scripsi sunt sed quia stamen staminis ergo ah. ex vel de nigra lana non ho potuto preposizione quando ponere bene utque neque de incidis uh, et pericula capitis narram buena quidem sunt sed gravior confides nec de uh, incidis be... et de periculis an, nec incidias et pericula nes narrare quocum coniunctisti uh, narrare de incidis periculaque ergo no melius dice incidias et pericula objectum accusativo non narrare de bel narrare de insidis et periculis sed unam serves constructionem, non narrare ah. de insidis et pericula Ergo ah, non possumus dicere narravi de itin uh, de itinere uh, dic, narravi de itinere et uh, Italia mm, non arrivi dei tiner e dei italia bene se è di qui che utque neque quen narm concessivum no. eh, quam vis uh, omittam Con concessivum eh, sicut um, in famiglia romana e che impiegassimo per esempio io sei con comuni si fa se deve essere un comune ut in venitura di ciclo concessivo moto e et... sempre grazie non ti dimenticano non vi è sospeso Ubi, cum verba fium de Cesare. At Caesar vir superbus, cum id parum esse censeret, quinquaginta talenta piratis obtulit. Cum id parum esse censeret, quamquam, quamvis, etsi hoc parum esse censebat, dedit quinquaginta talenta. Hic, utque, Uh, ut est ut et uh, uh, que, que significa et? Hm? Ergo. Ut ne coincidias capitis, uh, ne coincidias et pericula capitis narrem? Quanquam non narrabo incides et uh, capitis pericula. Quanquam etsi quambis. Potessi eti etiam significare cum? no melius quod ego dixi id yes, est est cum coniunctivo sed eh, ovidius non narraturus est insidias ergo mm, quamquam mm, non narraturus sim non narrem insidias et capitis pericula ah ergo, ergo quamquam eh, non eh, narrem Is la... rebus <quam> uh -huh. tam magnas uh, quam uh, quae uh, Tamagna sut videntur uh, esse gravi ora uh, fide. Ut bide esse gravi ora fide. Oppure, qui cita: Ocest, ok dicamus, um, sentenza subordinata. Cede, es, qui dicit: Quam miserum est vivere inter be se getas? Ergo, quam vis non narrem omnes incidias quasi i fazior et omnia capitis pericula. ehm um, in incidi cito quam miserum citote quam miserum sit inter beso et getas vivere eum qui sempre in ore populi fuit mm? bene miserinum mies inter bessos getasque versari me cuius nomen romae notissimum fuit proelia e, proelia aspera iuvenum fugi La armis ususum li si durum Proelia aspera non juvenum ocumentum in scola fecisti Juvenis, dicit uh, ergo non Proelia Juvenum Sed Cum Esem Juvenis, I... Fugi Prelia Fugi labores militum uh, Juvenis. Dest, cum ego esem Juvenis il grafo. Fordas et iam juvenum potes et non dicit hoc. Sunt juvenis est nominativus singularis. Ita. Certamina aspera militie fugi juvenis. Ita, dicebam fordase fuerunt certamina juvenum. Ah, ed Textum non hoc dicit. No, ita. Ida, pravent lexi. Ergo proidia aspera iuvenis fugi nec armis ususum nisi luderem Nunc senior scutum. Nisi ad ludendum, Melius. Ah. Ad ludendum. Mm -hmm. Nunc senior scutum gladium que sumo et caliam in capillis albis gero. Mm -hmm. Et cum uh custos, uh, custos signum dedit multus, protimus arma indui trepida manu Mhm. Mm ergo es uh, opus es uh, opus vit eh uh, uh, uh communitycam eh uh, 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 defendere urbem opus um, uh, vel similiter satem hoc digito videos ida bene uh, et cum costo signum ilumne... hostis arcus agitas quo veneno in butas moenia lustrat equo Qu Qui des moinea mm -hmm. lustrat. Ispettare, spiccere, illustrare, sconspiccere. Non è, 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 è. come dici tu? È un vocabolario manculico, illustration? Ida. Ex verbo Ida. illustrare, latin. <laughs> Illustrare è sine preposizione, ergo è sin speecher, con conspicere, oculis, aliquid qui per Ida. Unde illustrare, unde illustration in lingua anglica. Ottimo, buon esempio. Codali qui in lingua anglica. Eta. Et sigurd uh, opus quo jovem deprensum persatae silvasque trahit Et custos uh, iniestum si mm -hmm. uh, Se in intellecti. Sig. Sigum. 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 Sig. Sigum sepe nondum receptum portarum reperit in, capi, in campis nondum receptum portarum nondum um, sia eh, reperit aliquem in campis qui nondum se recepit in urbem intra, intra portas urbis ergo nondum word. quem nondum receptum portarum est intra urbem in urbem vel intra urbes urbis portas quid fit habet barbarus hostis, sed est capit si quem reperit in campis remo, eh, remotum a burbe e un tunc habet capit barbarus hostis. ah bene quod uh, facilius est omnes interficere extra urbem nec uh, sunt nec... de omnibus Iosia qui eh, ostibus venientibus in campi sunt in campi sunt versantur neque temperi in urbem preveniunt ergo um, ostis barbaros ostes, i costis est singularis pro plurali no locutor de ostibus ergo hostes depreendunt eum virum eos omnes extra urbem versantes quod Uh, non abuere un tempus ut per venire ad, ad Urbem. Ergo facile è eo scapiunt, in agris, in campis. Cod condus se defendant, illi. Ita, non lo nul modo. Okay. nullo modo. Ego, quid facit qui agit vir ita captus. Out sequitur. Out sequitur. Out sequitur. Mm -hmm. uh, vincula acepta colo mm -hmm. aut perit tello venenum abente. Mm Hic lateo incula sedis solicitai, heu temporanimium longa fati meiai. Mei, Iunosce. Eta meius, tempora nivium longa mei fati mei vitae. Mm? Ita. Ergo... Alquidam... Dicas. Ergo uh, scribam uh, etiam per uh, harum uh, versus uh. ergo semper in obtutum men, uh, mentem vetat esse de de cum le dicitur feminis quaea. ah ita de de bacchis ita ita vertesse malorum presentis ita ita, ita. ita. Ovviamente, lo cavisti di Optuto ex Verbo obtueri, tu eri, in specta eri. Spectare. Ehm, ricordare, aspettare. Ita. ita. Anche partem Vita, uh... posso in. rispettare Non ricordare per prendersi. Ita, stai apparso qui. Ali qui, difficultatum. Tibi. attulerà. Um, sed. Quidini... Legamus usco ad finem. Carmen. Beatus qui manent. Ita. Qui restant. Aliquid interrogandum de rebus diam lectis? Amine. Ah, rebus diam lectis. Bene. Non ergo prae. Statet. Ita. Mox eh per et mox cum amicis uh, iterum uh, erimus atque aliquid regetemus eh, cum con... ne... ah ita fortasse aliquid extristis tristis ita ne ita regitale re, ita non dum te cerciore in fecerum te de o carmine quod misisti Ah non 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 do. non do. Mezze maio, non è? Eh uh intra primum diem mensis mai ergo nunc alicondum maxietus semana eita yeah. ah bene videbimus non credo uh, me forum uh, quod uh, uh, multum temporis ad scribentum non abui Ah, sed tamen, vidiamus quid ah, respondeat. tempus apui sed, uh, pater ne me, uh, velde well, incertam in se, ergo, ad multe settimanas ante, cum uh, coi uh, carmen silvere. Mhm. Mm ita. Ita, me veni mi. Che ego tunc uh, iter factorus eram. Eh. Uh, ah, Ita. Ita. Eis dem fere di Ita. Uh, legamus, Sigitur. Juvenes tum uh, sumus. Mm -hmm. uh, et tamen uh, um, ad numerus... Yes. bene. Ergo. Uh, et tamen ad numeros antiquaque sacra reverti, sustinet in tanti sospita musa Sed neque, ai, sed neque qui recitem, quisquam es mea carmina, ne qui auribus acipiat verba latina suis. Ipse mihi, quid enim faciem scriboque legoque, tutaque judicio litera nostra suest. Eh, ehm um, tutta judicio litera sua a nostra. A litera nostra suo est. Suo, mm. ecco più o meno. Bene. Bene. Sai pitam indixi cui nunc haec cura laborat. An me sauroma tai scripta ge tai quelegent. Sai pe etiam lacrimae me sunt scribem de perfusae. Umidaque es fretul litera facta meo. <laughs> cor <laughs> uh, corque vetusta meum tamquam nova vulnera nobit in quesilum maestae labitur in ver aquae cum vici mutata qui simfurim quae recordor et tulerit come casus etunde subit saepe manus dement studis irata sibique misit in arsuro scarmina nostra focos rogos focos focus mm, idem idem significat men ita atque ea de multis quoniam non multa super suntem. cum me ne facito quis quis est ista legas tu quoque non melius quam sunt mea tempora carmen interdicta mihi consula consule roma boni atque ea non ne habes uh, ubi in uh... Atque ea de multiscuonium, non mutare. Ita atque ea de multiscuonium. Mm -hmm. Ok. Bene. Ergo. Ego abbia. Ita uh, Bene, Sensus se, se. non mutare. Idem si bevono. Ergo. Ah, ergo. No. Ita. Sempre che debbo no. ammettere. Il Mungampuise. Sempre. Non è. Non è, non è. Uh, ergo qui dicstrat ovidius quod modo legisti in uh, parafrasi tua ed es ovidius latet incola novus sedit sollicite coniamo i denti de mi bisun pericola nonne ita et quamquam Ovid ovidius periculis cingitur uh, se Cepitur, nonne? Quid dicit? Et tamen ad numerum antico et antiqua sacra reverti sustinet. in tantis malis hospita musa. Tamen quid fit? Musa hospita quid facit? Euh sustinet tamen musa hospita, me sustinet. Euh sustinet in tantis malis. Mhm. Mm in tot difficultatibus quas diximus nonne? Et tamen ad numerosum. Ne verti. Mhm. Mm et verti ad quam Ad, numerus ad numerus et sacra. Ad vern. Quid uh, adversus ad ver. sive? Ida, quod etiam vidimus in primo uh, in primis uh, versis uius carmine. Uh, mhm. Mm numero indocilia no simile ita indo ita voce voce indocil ita, ita. ergo musas eh, in tanti ospite in tanti smali sustinet ad nu reverti ad numeros et antiqua sacra ergo quae sunt antiqua uh, quae sunt eh, antiqua sacra de cultum osarum ovidius non ne ah ergo ita non ne leggeramus ita Non è eh, poeta sicut sacerdus musarum, et in iamvidibus et inocaminet in quibus dam halis, ovidius hoc eh, Ovidium hoc credidisse. Ergo antiqua sacra, ad antiquam consuetudinem, scribendi versus, pangendi carmina. Non è? Sed! O scribit Carmina. Triste exempli gratia epistulas sex ponto. Sed quid fit? Neque cui recitem quisquam est mea Carmina, nec qui auribus accipiat verba latina suis. Quid ah. difficultas? Sed nullus es homo uh, cui Carmina recitet. Mhm. Mm Sed ego Nungo ego est o quisquam est cui ego recitem mea Carmina cui legam nec quisquam esse qui accipiat verba latina auribus suis quod dixit in, uh, alibi non esse ibi per paucos esse homines qui elegant linguam latinam ita ah sed uh, dixi uh, me vel vale recitare uh, ego recitam carmina pro eo ita Ida, non su, se de, non molti sono qui eh, lingua, ma, a lingua latinamente alle volte. Ergo defendes honorem movidi. Bene. Uh... Ida, er se er tamen ego conor uh, discere. Bene, faci. No, ergo defendes honorem movidi coram ceteris dixi. Ida. Ceteris presentibus. Ergo, ipse mi quid enim faciam et scribo et lego quid enim faciam no Coniuntivus dubitativus quid faciam quid dicam ita ipse mi quid facit ovidius ipse sibi uh, ipse mi scribo quo lego quo <laughs> scribit et legit sibi ipse non alis Le. sed sibi et tuta iudicio litera nostra suo, bel meo e gabio, est. Littera nostra? Dest quod scribimus Carmia nostra? Ehi, uh, id, ti ruppe des negre? Littera nostra. Dest Carmina nostra? Ita. Non lo chi morde dei de singuli, letteris. neppure dei pistolis. Se cioè lo morde Carminibus. Ergo, Carmia nostra sunt tutta. Uh, quare. ...suo iodicio... ...d'esta? Uh. ...es iudicium... Um, ...como dicam... Um, ...lisi... ...carmia nostra... ...no, non dici tu rock um, ...carminibus nostris... ...satis es iudicium nostrum... ...quod non abalis... vel well, quae camera non abalis audiuntur ne quelle guntur ergo sufficit eis judicium nostrum ah, ergo dicit sufficit carminibus meis judicium meum non uh, ali ita litra nostra tuta est judicio suo eius qui scribit bene hm? ita fortasse quidam illic inter uh, ascentes uh, ovidium cog cog noverunt sed deskia eum eo eh, scriptorem bonum ah vel similiter dum -nt tu eh, al tuum credebant eo non omnes ut ovidius dicit et verum est non omnes intellegebant linguam latinam ita ergo portasse neque illa il ah eh, si, sì, ok, si de che in uh hysteris sì, di dio fuit vixit sed uh, discat lingwam, ut discat linguam ut aliquis discat linguam portet etiam commercia habeat cum omnibus ut equidem credo vidius non multa habuit cum uh, is omnibus commercia cum vicinis uh, suis ita uh, for uh, quod uh, linguam discile potes uh, uh, audiendo in uh, In Tavernis non lo conti, non lo non eh, eh, lo conti, rebus lo ecco. e sono amici. Non lo conti, certo certo eita, non lo conti. Non non lo conti, non lo conti. Non lo conti, non lo conti. Ehi, non lo conti. Non lo conti, non non lo conti. discis sed... ed ita uh, quod uh, discus, so, nisi commercio mabe com uh, turno uh, nisi, uh, nisi, nisi. commercio mabe astantum mor audis res hodiernas et uh, ita res cotidianas et ita res cotidianas in Italia ita quid ovidius sepe tamen dixi mihi cui nunc hac cura laborat ...sepe mi dixi... ...o vidim secum loquemator... ...si vidim... ...alequim ...cui... ...hec cura nunc laborat... Mm? Uh, ...cui... ...dativus... ...hec cura... ...hec sollicitudo scribendi... ...laborat... Uh, ...cui... ...hic labor... ...et... ...he cure... ...et... ...hec sollicitudo... vel well, bires me dedicantur ad quem cui e comnia an mea sauromata scripta geteque legend forsi legant vel well, legend futurum mea scripta qui Josias. Ah, uh sauromatai et getai id gentes illius loci illius regionis hm ida de so io sapere cum sapere locus sumus de is getis et de sauromatis Sive, de sarmatibus non e sarmates etiam sarmates et uh, um, de getis et betis et uh... ida basis ita.

uh, nullus est uh, qui carmina legata? Non in modo ac de causa prim. De quod uh, portasse... litera uh, uh, epistulas Romam mitere potest, ergo... non fortasse <ride> non dica dica, dica. portasse per i settim plorat quod in exilio est dica. non qui anemo ad est qui legat se dice il contexto vi è è un lacrimare propter uh... no no è spunctum non è Non è spunto ma ne... pure me. E in me se in me edizione est. Cioè bene, in manoscritti puncta non è tanto. O tu testa. Ah, ita, se interrogavo, non è. S. S. Es... Qui de qui de qui. Ah, bene, s fuit il signum ita, eh, in interrogazione. Se il libro meo dite la capitolia non scrivo un tour writer. Ne quindi come scripta est ita ida. Des io, des <laughs> eh, uh, cur e qui a utimix in manuscriptis plerunque non inveniunt eh, uh, signa talia neque puncta neque comma ta neque alia et ergo ne litteris ne littere capitales quidem inveniunt nisi cum nominibus ergo conantur ita hic, higa... credo, ita. Uh, hic qui... etiam posuerunt uh, comma sette Ida, propus comma et punct ergo quid mi et se litteras capitale so interrogemus eh, eh qui scriptit virum qui scriptit librum ida et interrum sunt loca qui vos uh, uh, melius esse si virgula e uh, ponerentum si, comma melius comma comma tis. ah comma et Quia virgula, virgula, virgula so... parma virga sine hoc virgula sine si virga no, et, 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 comma è, es, no, è in lingua italica, per esimiter. In lingua italica dicimus virgola. Ah, se de nesci utrum dicatur latine, ego sempre vi di comma commatis. Punctum punctum et comma fortasse. Qui a virgola est diminutivo ex virga, non ne? Ita. Virga sicut baculum. Aspetta. Ah, fortasse. Ida fantumura audivi tu bomb uh, Dixisse virgula Sidixit latine Sidixit latine benest il Dicta venit ponitur virgula, virgula. Ed, ergo bene, ergo dicitur Ida uh, iam uh, tome semper credis No verme pine come Bene non dicitur dicito virgula qui eh. dici dici virgulis distinguere sub di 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 distinguere di... eh Ok, si, talice latino comodo. Eta, virgola, ita Eta, virgola, virgola, bene, bene. Eh, tu benedixeras, ego, male. Ecco. eta, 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 in omnibus periculis, uh, vides io sia con uh, Mapolis. Eh, se adesso siamo Roberto, svidisco Mapolis, non è? Eh? Non, non sai bene. Non... Ita, né? Ita. Ah, sentago cugoia, mi, è non mi si cade. Per sempre aiutare. No, eh, ecco ego grotto Portasse eh, che a sepius te interrogo ergo interdum tus, sapeus mensa. E doste. Che tu devi leggere parafas, leggere versus de, in, de interdum spiegare versus ergo sepius mel loci soles. Portasse de. No, portasse non. quod in his praeteritis piliculis uh, multas uh, multas sunt imagines te tui sed uh, tui vidistinei uh, uh, quam

Eita, eh, occhi da Lexi. Eita, ne shoot un vero un zit. Bene, Gaudio Podo che non esplice a te. Ex omnibus omnibus quas vidit nos optime latine locumor. Saltem con amor. E Se pater vivi ridicola. Errando dicimo su Twitter qui ego de virgulis dubitaveram ne scemo. Eita, in tutto bulo aliquotresco ed ebat. Eita.

e tutto ma sali si è un luogo mira ahahah uh, uh, mirabilis ok per eh, suon qui scuola bett insani amo diciamo. c'è di per te ed uh, qui me scribente ergo dunque scribo lacrime profuse sunta. Ida. Scribens lacrimavi. Si volumus un suide dicere, non è? Ita. Eh, eh, cogitans de, de rebus quas legimus is, is, is occhi okay, che libro, non è? Ita. De patria, de uxore amissa, de de, de, de amici, de litteris, de Roma. Ita. Ergo. Eh, se petiam lacrime messo un scribente profuse? Umida es fletu, litera facta mea. Ok. In piace, placet qui a litera ovidi, verbo ovidi, facta sunt. Umida, lacrimis, poete, non è fletu, meo. Ida, ed qua è se mai ora. Ida, ed ergo abbiamo litu. litu? Uh, litura. Lituram, litura, ma ah, litura. Ergo hoc significata. Litura non solum hoc, aspetta. Litura fieri potes lacrimis non solum lacrimis ed etiam lacrimis. Ah. O che scrittura. Cadunt lacrime, nonne cadunt lacrime consentis quid fit atramento. Si cadunt lacrime eh, atramentum alle quantum dissolvitor, nonne? ita ergo fit litura et liquidum iterum est e et a ita aliquantum quia per se litura origem ducit ve ex verbo ai linire ut videtum. ita et litera facilius sive vocabulum destruitur Hac de causa cum uh, ida corrompi tu meglio sto destroito ida. ida hac hack de cosa uh, uh, cum uh, mendae, non menda sed discrimina venimus le varie elezioni di conto varie elezioni sin venimus solio di cre lituras fuise Ita. sive omnes qui rescripserunt intelligere non poterant anomnino ita hoc est okay, aleres ita digamus ita fuise ibi sive lituras sive omnino oh, corruptum manuscriptum uh, mm? de fuisse parte eh, eh, quandam ergo locor de materia non non lo con nunc yeah. de de atramento ah, ergo, ergo rivera, di... cre, credes in qui tom locis lituras fuisse in cui yeah. busam lochis fuerunt liturae non qui aliquis lacrimavit ovidi che dicit metaforice fortasse lacrimavit sed in manuscriptis nos non abemus antiqua manuscripta manuscripta Ida. que non sabemos sunt medievalia ergo <laughs> scripta uh, portasse septingentis annis post ovidi mortem lo ingentis non gentis, spendet ergo mente fingas, quando 7, 8, 9 VII, nel 9 nel secolo, non ci ha federata una ergo. E tra l'altro, l'ho vuoto nel lungo, tempo, si considera un humanas di resse Ergo, eh, manoscritta, che è ad nostro un sunt quantum antiqua, non antiquissima, interdum vero corrupta. quia per simiter servata sunt in locis uh, humidis et humiditas solet humili manuscripta solent corrumpi humiditate exempli gratia bona manuscripta etiam de novo testamento inventa sunt in locis siccis prope loca desertica deserta quia ubi sunt calores ubi non est humiditas vel parum est humiditatis perunque talia a asservari solent ita ita si sì, vero in monasteri svelati in loci in biblioteci staiziam erat humiditas eh, erant fortasse mures vel Pugnumene insecta era. eh uh, ida quod non uh, oblitus est pumike Eh, uh. <laughs> ite fortas, ita, ita, illo ad insecta repellenda, ita. ad nisipallur, cum dicum tu, or, eh, tinea, ad tineas, non eh, repellendas. Ida, Ergo ad audibro et... manticum quo videtur esse ad audibro me insectis. <laughs> Ida, uh, Ida, come si dice? Exterior, non interior. Ida. Ergo e comnia osias e eh, ut uh, manuscriptum non bene servetur. Ergo possumus om multe intellegere fortasse non omnia. Fortasse. Ida. Interdum possunt esse liture ipso in textu propter ita. aqua propter raro ut credo lacrimas propter liquido scosda propter humiditatem sepius ita ergo e vera e, est uh, res itine. ita aut facilis est uh, eh, facile est manuscripta mm, aud facile fuit manuscripta bene servare nunc facilius et si quam vis bibliotheca petiveris videbis non facile esse manuscripta Ad manoscritta, accedere qui a Servantur qui bus da millocis. Non non ubisunta li libri, recensiores. I da è un'altra cosa. È un'altra cosa. È un'altra avunculus È un'altra cosa. patrus un'altra cosa. È un'altra cosa. È un'altra schio, schio. bene intelligisse ergo mm -hmm. Uh, quae dam facere uh, potuim, potuimus uh, quae ali facere non possunt et ingressim sumus uh, conclave codam et fuit uh, revera frigidum quod documenta multa uh, et um, ergo vidimus epistulas uh, scriptas a uh, primis praesidis uh, Dai, c'è un Magis Bibliotecis. latum. Valdemar, qui ci con Claudia Quedam. Eh, damus, non è un quantum privata è un privato, e qui bisogna salvare. Soleant <coughs> manoscritta uh, <coughs> maioris quodamodo uh, prezzi momenti. e presettimis isce de causis ne corrompantur id et tune umquam vidistin uh, tune umquam vidisti uh, aedificium uh, uh, prope capitolium uh, id as yes, uh, hoc modo capitolium ita ita vidi vidi ib ib vidisti et ib pacquitne ita est ita et sunt multi ibi libri etiam <laughs> ita <laughs> est ingens ita est ingens bibliotheca Et sunt fortasse maxima totius orbis terram. Vel well, una ex tribus uh, maxima vita. Um, non non maior Alexandriae. Ah, beh, no, no, antiquis temporibus Alexandria. Sed hac de indes uh, hoc tertiam non memini. sede e sunt optimi omnium. Biblioteca Harvardiana, Biblioteca Congressus. Et quoi d'un ne bibliotheca quidem d'un videtur esse, videtur tantum moro esse, uh, escio. Et uh, abent uh, libros uh, Tomai uh, uh, Jefferson. Uh, ita, or, Jefferson, ita, ita. Uh, yeah. at qui, ita. at si non, inven non inveniuntur uh, i libri, at que quis vult legere, ipsa, ipsa eus uh, uh, ipsi uh, eus libri danturidis cur mi rumas ita. tebi. Ita, ita, ita. Sen, redamus ad Ovidium. Qui, umilias fretu litera facta meo. Corque vetusta meum, tanquam nova vulnera novit. Cor, quid. Uh, ergo, cor, et cor vetusta meum ita et cor meum ita uh, tamquam nova tamquam nova, nova. novit quid Vulnera. vetusta ita vetusna vulna tamquam nova cur qui avidus cogitat de doloribus suis de vulneribus ut ipse ait nonne ut ipse dicit ergo sunt vulnera vetusta qui a ille iam esse in exilia sed nova quodamodo cum iterum de iscogitet scribendo. Ergo renovantur dolores, renovantur vulnera et quid dix quid vidimus ad cicatriciam cicatricem cicatricem venut, cicatricem ita e eh, cuntur vele quid simile producuntur oxcripseram. Spectrum. Ida ergo recitar um, recordare di, de histrebus situm qui uh, catricem uh, ida. Refricare cicatricem si est cicatrix. Si non dum si cicatrix non est e et impeditur comido sit dicimus um, cicatrice non dum obducta ablativus absolutus cicatrix non dum obducta est dicimus... Cica ad cicatricem perducere, vel cicatricem obducere. Oxcripsiam ok, qui ...ecco ego che di dici. Iga odimo mohoc femmina, allora, o video video ok. itane Eita, chi cattolico Esta, eta. Era. Cicatricem venire iam abscemo. Se. Inque sinum meste labitur imber aque. Quid qui dec. In sinum. pectus quid fit ah uh, lavitur quid ue aspetto ubi ah Inquitivo. lavitur imber aquae maestae in situ ita. ita num loquitur de pluvia de imbre non loquitur de no, imbre de... oculo uh, oculo oculorum pulcre De Lacrimis, De Imbrocorum, Benedictum. Ergo, cum vice mutata, qui sim et qui fuerim recordor, et subit quo me casus et undetunerit sepe, ergo, cum quid fraticovidius a uh, re. Uh, cum recordor eh uh, che mutata uh, posso diciamo su bic mutata sed, cum recordor qui si medfuerim cum cum, cum coacha de vulneribus vel magis o dolere solet, non è ita via vulnera vetusta tanquam nova cornovit non è invece mutata Cum cogitat de, non de vulneribus, e de rebus. iucundi uh, uh, oribus, tia dicam. Et recordator. Oc significat vice mutata. Hmm? Gli ambidimus vocabulum. Vice. Ita. Ergo, mutata vice. Ehm, inversa vice. Mutata vice recordor. Cum recordor, qui sim. Ego. Et qui fuerim. Et cum subit subire, ricordarci, test a liquidi cum ricordarci, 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 casus ricordarci, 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 come ricordarci, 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 Qui fit sepe manus demens Uh, saip, manus demens et irata sibique studiis non... An... Ida, mutata, espere, vice mutata male intellexi, non est derebus rebus diocuntis, mutata vice est propter sortem mutatam, propter vice mutata, ma est in est causa ic ergo, cum recordor qui sim, qui fuerim et qui nunc sim propter sortem mutatam propter vicem mutatam nunc non nunc non sum qui fui cur vice mutata ai ah, ad causa non iam sum qui ego fui olim ego Beh. cum cogito quo per venerim et unde presertim hook per venere, Munde, Roma, ex Italia. hook per veni? Sepe? Demens. Insaniens. Qui facit? Manus. Sepe, eh, manus est nominativus, eh? Demens, manus. Insaniens, Ita. manus. Qui facit? Studis et sibi, irata? Irata com dativo. Irata Ita. studis. Irata. sibi? quid fecit quid fecit misit misit in arsurus carmina nostra focus ergo misit uh, carmina in arsurus uh, rogos ive focus mm -hmm. carmina nostra misit quid volebat facere video su volebat com com burre carmina ita com burre carmina imo fecit mixit non uh, combus dicit se combussisse quadam carne. Sì, fortasse hoc est locus communis apud poetas carmina portas uh, sunt perfecta cum uh, cumburere solente. Cul de Ita qui a secundam ro volunte uh, demonstrare uh, sunt superbi atque volunt demonstrare se non uh, uh, meglio scrivere melio Ita vel fortasse algent frigora patiunt et volunt ses calefacere. <ride> Il fortasse eh, deus et eh, iam hoca. Fa, eh, que non flegimus de ieme non Atque ita vel ea uta scritto est. De multis coniun non multa super sunt convenia facito. Quis quis est, ista legas in, in edizione mea. Ergo legas ea que supersunt Num multa supersunt carmina non de multis non multa supersunt non multa manent qui a multa sunt combusta non Ita. ergo coniam non multa manent de de multis que scripsi, legas quisquis quis es lector convenia facito ut legas convenia Ec pauca carmina Mm, cum venides noli severe judicare. Severo modo. Severo quodam modo judicare aec carmina. Ita Dunque... ego portasse uh, tacem uh, cum primum paraphrasa paraphrases uh, scribebam uh, uh, Ja, yeah, kebam in uh, purgamentis. Pa et pater <laughs> dixit uh, noli hoc facere. Ita, yeah. ita. Se non va non va Se possumus uh, non gaudere rebus nobiscriptis, no, è sempre servanda su. Tengo consenso, compatriota. Eita. Non è in un pezzo in cui ha Abipsis mendis. Ita. ita. Tu quoque non melius, quassunt mea tempora, carmen, interdictami consule Roma Boni, mm. qui do il significato. Tu cuoque carmen? Mm -hmm. Ergo, tu quoque carmen, uh, non melius. Quod non es melius, tu carmen non es melius, quam? Quam mea temporasunt. Ita, qua me a tempo assunto, non qua Carmen, ante allocutus est lectore. non Carmen all'occuitour poeta, o video se ita, tu cuoque Carmen, qua non è melius qua me a tempo assunto, non es melius, melius ma è temporibus. Eh, Console boni, no aspetta, tu coco cuoque... non... tu coco non a tempo Carmen. Ah, no, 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 Roma, Roma. No, Carmen è accusativo, quindi dico... Tu quoque Roma... Per, per amdixima, un verso Allò qui non interlegitur ultimus versus, ergo... Tu quoque Roma consule Roma interdicta mii. Des Roma es interdicta poetae dativus poete. Ergo Roma que proibita est mi. interdicta hoc significat ita hm mm? betita interdicta prohibita es mi tu quoque consoli consule boni nunc tibi dicam quid significat consule boni carmen quod non est melius quam tempora mea ergo tu quoque carmen non melius quam sunt mea tempora consule roma mi interdicta bene roma est vocativus ita et boni consulere est locutio latina boni consulere est mm, sicut uh, aliquid in bonam parte macipere uh, gaudere aliquare podamodo uh, in, ing in lingua inglese come dici tu to be satisfied uh, to be satisfied ita, satisfied. ita. Ecco, quella cipri in buona parte. Ecco, tu quoque Roma mi interdicta boni consule imperativum consulere, verbi consulendi boni consule carmen quod non me est quam mea tempora sunt. Ita. Ita. Bene. Bene sì, si abit. Sed quid iterum significat consule boni? Boni consulere, sicco tu vi satisfai Ed est accipere ah. in bonam partem Bene Consule boni Ed est a cipia, Bene accipias Gaudias meo carmine Quod tamen non est Melius quam mea tempora Ita Bene Sum. Roma mi interdicta Mi vetita, mi proibita Optime Ale interrogandum minime hic uh, hoc carmen carbon valde mi facuit quod in modo legimus in modo perfectimus ita fortasse antiquides ex hoc carmine memoria mandabo est ita est uh, est lausa etiam musarum quod modo, et carminum. ita artis

Chiamare pergita uh, non è femmina, ma è Beh, dixit, dixit, mi cucco e plaque qui Ida, amal pro, di tempagio. Ida, <laughs> Gaudio con TB plaque qui, sias. Uh, feces parafrasim. Et klas poterimus, eh, poterimus vedere Eam Ut credo ora non a putte. Fortasse brevem moram avevo. Fortasse, se ti scribam si. Ida. abuero eh, brevem moram. Et um, non cipiamus novum carmen ida at Secondum uh, alterum o uh, just libri. At quintet. non italium et eh? Eh uh, uh, quid non iucus non fitite? Portasse Carmen quod sequitur non tam iucundum est quam hoc. Non tam pulcrum saltem, non iucundum. Tam pulcrum ah, quam hoc. Mi magis placet hoc quam Ida. Carmen Ita. quod sequitur. Ergo ad hoc uh, uh, recordaris uh, uh, Carmenis. Quen uh, quod legimus? no no locur de secundo carmine e hey, david Alcum... primus could... et memini qui a est carmen Alcum... memini quod non, non tibi no no è su un carmine a jucundi ora è sali quantum sui david ah, ebis agitur de quodam triunfo Ita. ah. eh, david ebis Videbis. Internum dolos magicos uh, meus uh, exerceam. <laughs> oh, <laughs> in teoria, o che facciamo? Te vi debbo e vai a squam optima. Ita, se lo porte tutto a si su, per il con Bene, ita, bene per rete facile me decipiens, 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 ah, però col dubbio, non è difficile yeah. me decipiens.